Ay, ay. Donc, azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Azul wid iqqaren azul. Donc, acu ad d-nini, nkumaṣi s widak akkenni ixeddmen les faux profils n teḥdayin, ttfaren deffir tlawin, u ad ketben n'importe quoi, Ḥmed Aberkan yemmut, ɣran-iyi lfatiḥa kullec. Ad d-rseɣ l'aéroport Houari Boumediene à 17h30. Mais c'est incroyable, acu meḥsub yettxemmimen lɣaci, amek i seḥsaben, amek asfilet-agi, ur ẓran ara ma tesfilteḍ i wabɛaḍ, ad teṭṭerḍeq i yemma-k neɣ i baba-k. Donc, wagi d-issufɣen lexbar-agi, c'est sûr ad teṭṭerḍeq i yemma-s neɣ i baba-s, mačči ur teṭṭerḍiq ara fell-as, ad s-ikkes Rebbi yemma-s, xaṭer qqaren-ak ma kkseɣ-ak yemma-k, ur k-ǧǧiɣ ara. Ma kkseɣ-ak baba-k, ur k-kkiseɣ ara. Donc, ad k-ikkes Rebbi yemma-k, neɣ ad m-ikkes Rebbi yemma-m, bac akken ad teẓreḍ d acu-ten lehdur-agi, lmut, yemmut Ḥmed Aberkan, crise cardiaque. Awer taweḍ ma d Ḥmed Aberkan ara yemmten crise cardiaque. Ḥmed Aberkan, atan ṣṣeḥḥa-ines. Ḥmed Aberkan, il va bien, ulac d acu t-ixuṣṣen, ulac d acu t-yuɣen. Ḥmed Aberkan atan gar warraw Ɛisa, atan abrid i nekni, abrid i tkeryas. Ha? Abrid i wid ileḥḥun ɣef uḍar, ileḥḥun s ibiluyen, abrid i wid ileḥḥun s tkeryas, atan. Wagi d abrid réservé, yeɛni wagi d ugad yettḥebbiren i warraw-nsen. Hatan anda yettɛici Ḥmed Aberkan, ay atmaten. Donc, acu ad d-nini, nwekkel-awen Rebbi d aya. Nwekkel-awen leɛnaya n teqbaylit. A wigi akk ixeddmen les faux profils. De toute façon, ayen i txedmeḍ, ad k-yuɣal. Voilà. Donc, bɣiɣ kan, ayen nniḍen diɣen takit, llant leḥwayeǧ nniḍen. Wigi ixeddmen akka les montages s les photos, les montages s les photos n Ḥmed Aberkan. Lukan xir ad txedmeḍ weltma-k axir, ma bɣa ad d-tawiḍ aṣurd ad txedmeḍ nanna-k, weltma-k. Ha? Ad txedmeḍ yemma-k. Ayɣer d afuṭu n Ḥmed Aberkan? Donc, de toute façon, nessinyal-iken irkelli, ad wen-kksen akk les pages-nwen. Xaṭer ur d-tewwim ara, ur texdimem ara bac ad txedmem ayen yelhan, txeddmem juste pour salir la personne. Ur txeddmem ara lḥaǧa akka comique, anda ad ken-id-yesseḍs Ḥmed Aberkan, txeddmem akken ad tessalim, ara tessimsem, ama i yessi-s n medden, ama i Ḥmed Aberkan. Donc, kif kif, wekkleɣ-awen leɛnaya n teqbaylit. D ayagi zemreɣ ad wen-iniɣ. Voilà, tagi d lḥaǧa nniḍen. Hatan ay atmaten n warraw n Ɛisa. Hatan l'autoroute. Ala d les ponts-nsen gerrzen akk, d imelḥanen. C'est kulci yecbeḥ, kulci zeddig, kulci yemleḥ. Hata. Wagi umi qqaren arraw n Ɛisa. Init-iyi-d tura anwi d ineslem. Anti-yi-d tura n wid inselmen, ma d kunwi neɣ d wigi? Donc, ad s-rreɣ kan la réponse i Docteur Saɛdi i k-yennan tella tneslemt, llan inselmen n lehna, llan inselmen n ccwal, llan inselmen ineqqen, llan inselmen iḥeggun. Ad s-iniɣ inselmen akk neqqen, inselmen akk n ccwal, inselmen akk d ikeddaben. Ur sɛin ara akk ayen yelhan. D tagi la réponse a Saɛdi. Mačči mi tuɣaleḍ d amɣar tura tettergigiḍ, ad tettagadeḍ ǧahennama neɣ ad tettagadeḍ. Teɣriḍ zeɛma d ayen d psychiatre, tettagadeḍ, lɛali zemḥal ad tẓallaḍ akk. Alors ma yettṣalli Saɛdi, ay atmaten, ruḥet akk ad tẓallem. Dayen. Acu d-yeqqimen? Ma twalam-t yettẓalla, dayen, ruḥet akk ad tẓallem, dɣa dayen. Alors, hata. Donc, aql-aɣ nleḥḥu, nettḥewwis. Kul taɣmert ad tafeḍ un banc, ma bɣa ad teqqimeḍ, neɣ ma bɣa ad teččeḍ. Akkagi d ddunit. Hatan tura dagi, par exemple, c'est un terrain. Bɣan ad zzenzen, win ibɣan ad yebnu. Atan heggan-t akk, heggan-as trisiti, heggan-as l'éclairage public, heggan-as kullec. Ruḥ kan, xelleṣ, taɣeḍ amerṣun-ik, tebnuḍ. Voilà. Hatan. C'est à vendre. Ala, bɣiɣ kan ad nḥewwes akka ciṭuḥ, u ad nehḍer akk cwiya diɣen takit ɣef la JSK diɣen. Ad terbeḥ. Ad terbeḥ tikkelt-agi diɣen. U ad hedṛeɣ akk wigi akk i tt-yesxerwiḍen akk-nni, ad tt-ǧǧen tranquille. Ad ṭṭixren i Mellal ad ikemmel lxedma-ines. Netta d Ɛibud, netta d l'entraîneur, netta d DG-agi yellan akka. Ad ten-ǧǧen tranquille, ad xedmen, ad qedcen. Déplacer un poteau. Bla akk lmacakil akk. Ad nwali la plaque-tinna. Alors, à vendre, lotissement de 28 lots à bâtir de 498 mètres carrés à 998 mètres carrés. Ah, il y a des lots nzan. Mazal les lots nniḍen, 7, 6, 5, 8, 9. Wiyaḍ akk nzan. Sont réservés. Tica yelha, yecbeḥ umkan-agi. Tranquille. Ah, ckit. Voilà. Ad ttsellimeɣ akk ɣef wid iqedcen ɣef teqbaylit. Ama Zizi Lḥusin. Ala ḍima. Ama Karim, ma Karim, ma Karim. Muqel ma tesɛam akka dinna. Ad tesɛam akka a Karim? Ugaden akk daɣen, am Dda Lḥusin diɣen, Dda Lḥusin. S teɣzi leɛmer-is. Ihedder-aɣ-id leḥwayeǧ icek-itent. Aṭas, aṭas i d-nelmed ar ɣur-s. Aḥud aḥunu fell-as. Ad s-iniɣ vraiment chapeau et bravo. Leqdic-ik icek-it. Dda Lḥusin, ad neslim fell-as. Voilà. Ad nkemmel ciṭuḥ. Ad nekcem ar daxel tvilact-agi. Akken awen-d-nniɣ, wagi c'est un chantier, win yebɣan ad yaɣ akal, ad yaɣ amerṣu n wakal, ad yebnu. Ad yebnu, c'est pas cher, lebni dagi, ur ɣlay ara. Yerna ur xeddmen ara akk uzzal, akk am tmurt. Tewqeɛ uzzal, uzzal, uzzal. Ad tazzaleḍ deffir n wuzzal. Akken yebɣu yili quand même. Toujours le piéton. Neɣ le passager, akken i s-qqaren, neɣ le piéton beaucoup plus. Xeddmen-as akk ttawil. Sɛan akk ticariḍin. Di tmurt interdit tacariḍt. Ur neẓri acuɣer. Dagi daɣen, c'est un terrain à vendre. C'est un terrain ula d wagi, atan mazal ur s-xdimen ara ttawil. Atan d ajdid. C'est bien. Enfin, c'est des lots de terrain à vendre, mačči ayen i k-iɛeǧben. Voilà, ad taɣeḍ 55 000, à partir de 55 000 euros. Amerṣu n wakal, à partir de 55 000 euros, win yesɛan, yellan di Fransa, yesɛa, yezmer ad d-yawi 55 000 euros, ad yaɣ amerṣu n wakal, ad s-xedmen lekwaɣeḍ direct d aṛumi. Xaṭer ma tiliḍ tesɛiḍ akka lekwaɣeḍ n wakal, xeddmen nationalité diɣen, ma wid ur neẓri ara. Aql-i nɛawen-id, ruḥ taɣeḍ amerṣu n wakal. Ba, xedmen lekwaɣeḍ, xedmen lekwaɣeḍ résident, kullec. Donc, ahan ixxamen i xedmen ad ten-bnun, akkihin. Ouais, c'est beau. Attan nekcem tavilact-agi, d taqdimt. Lameɛna tesɛa kullec, tesɛa l'arrêt, le bus. Tesɛa akk ttawil. Attan la Jeep, a Mulud Ǧabella, attan. Da Mulud Ǧabella iḥemmel les Jeeps. Ahan waqila yeḥbes. Ad tt-nwali. Amennaɣ-ak yiwet am tagi, a Mulud Ǧabella. Land Rover, ki s-qqaren. Ha-tt-an a Mulud Ǧabella. Mennaɣ-ak yiwet. Ana tura amek ttɛicin warraw n Ɛisa, kul yiwen s uxxam-is. Akk iberdan sɛan tiplakin. Aha, akk ixxamen sɛan les boîtes aux lettres. Aha, ulac leḥyuḍ, lparpin, tiwwura fetḥent, ṭwiqan n ddjaj. Ha-t akken ttɛicin. Ulac akk leḥyuḍ n parpaing akk. Aha. Ulac. Ha-t-an. Ha-t-an amek ttɛicin warraw n Ɛisa. Ula d apurṭay-nsen, ha-t-an, numéro, la boîte aux lettres, facteur, facteur ur tettwaliḍ ara akk. Ha-t-an, wagi kif kif. Kul axxam s numéro. Wellah ar nekni ar ccɣel lmal, ur nesɛi numéro n uxxam, ur nesɛi la boîte aux lettres. Rien. Ar d as-tiniḍ d lmal. As-tiniḍ isem, d'ailleurs, remarque d lmal, puisque ismawen-agi d-newwi mačči d ismawen kabyle, d ismawen iɛerbuben. Donc, mačči kif kif. Bonjour. Ha-t-an ay atmaten. Ad d-tɛeddiḍ, ad twaliḍ Faṭima mi ara tneqqec. Neɣ Ḥlima, neɣ d acu akk. Ay, ay. Ata tilawin akk i inehṛen s tkeryas-nsent arkul. Ata. Tezdeg. Ad txeǧǧer akk ma walaɣ. La canette de bière i lqaɛa, neɣ ad waliɣ lkaɣeḍ, neɣ ad s-tiniḍ ur kettben ara wigi. La lkaɣeḍ, la Ɛmer Buzwar. Belle villa, d timecṭuḥin akk. Lxuf ulac. Hada lḥiḍ-is, lḥiḍ-is s winna, s usɣar. Am ẓẓerb n uɣanim n zik. Llan wiyaḍ ur sɛin ara d leḥyuḍ. Ad d-iffeɣ ɣer dihin, netta d lwacul-is, ad ččen berra. Llan wiyaḍ ttcebbiḥen, ḥemmlen ad cebbḥen akka. Ɣef yiqjan ur keččmen ara, neɣ. Ageryaj, xeddmen akk ageryaj partout. Ɣef lmal, ɣef kullec. Ur keččem ara uqjun, ur keččem ara. Ha-t-an ay atmaten ajardin-is wagi. Ad twaliḍ ar daxel, ha. Attan Fatiḥa anda tneqqec. A yemma, a yemma, ad d-tɛeddiḍ. Ha? Ad d-tɛeddiḍ rrif n tala. Ad tdewreḍ aqerruy-ik, ad txezzreḍ taqabact ad d-tɛeddi nnig. Vu! Cukk wwin akk ad txezzreḍ ar din. Voilà, j'espère nḥewwes-d akk ciṭuḥ. Umbeɛd, tagi d taddart, akken twalam. Taddart meqqret akken diɣen, tesɛa aṭas n ttawilat, tesɛa l'hôpital, tesɛa la pharmacie, tesɛa la pharmacie n ctilat, tesɛa takwafert. Dihin akkin, wallah, ma cfiɣ acu yellan, qrib d lakul. La bibliothèque, la mosquée, الجامع، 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 الجامع. ما عندكمش الجامع هنا؟ يا بو لحية، ما عندكمش الجامع؟ Ulac, ulac lǧameɛ dagi. La la bibliothèque, la la piscine, le stade, école, collège, école de Vir. Ẓer d acu-t école de Vir-agi. ما كاش الجامع. ما نصليوش. ما تصليش. هنا كاين غير les pompes à essence, les pharmacies, سبيطار, la bibliothèque. بغيت تقرا، وكاين les magasins, gros magasins. عندك يا أحمد. Yewweḍ-d lgaz. Aw, yewweḍ-d, ɣiwel, tiberwiḍin, ssiɛqa, tecbeḥ, la ttazzal, atan yewweḍ-d lgaz, atan, ya ddin Muḥemmed. Ɣiwel, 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 ɣiwel. Atan yewweḍ-d lgaz. Rfed ɣef yiman-ik. Lɛaṣma kina. Acḥal ayagi yella lgaz dagi? Atan la pompe à essence. Un grand magasin, Intermarché. Ad tkecmeḍ ɣer daxel, ad txedmeḍ les courses-inek. Ad nwali ma yella uyefki. Anɛam, snat tcekkarin uyefki, ad s-iniɣ tlata. Ad waliɣ ma yefka-yi-d. Awa, aɣrum ulac. Attan 11 n ṣṣbeḥ, aɣrum ifuk. Awa, ifuk. Awa, ifuk uɣrum.